sana i le alo tavita, ia manuia le afio mai i le suafa o le ali. O sana i mea upitolunga. O le asale nei o le laupama e whaatalofa tuai le polokalana. I nā Vivii ia ala tātou e whakasati i vilu. I le suafa manumalo o Iesu Keriso i lau whaafonga le ekalesia. Whatawhaitaulanga e fia i Samoa nei, mātunu e mamau. A pea lau whaafonga ma se sisile mai mo Samoa le atunu pele. Le nei asa wa atoa iai le whaasifuru aso le vaitau o le leni. Mata mai le aso lulu le lefu, aso lua o le masina o Februari. Mata le vai aso pa ia e whaamanatu ai, le angatu o Iesu i ona poponga, se ia o ilona maliu i le satau. Pei ona whaamanatu i le aso wharaile le lei o lumanai nei. Molona tu mai le oti ma le tunga mau, i le aso sa o le e seta. O le nei vaitau o le leni o se vaitau o whaafitinga. Whaafiti ai mana o maasani o le tino. Whaamanatu ai le whaasifulu aso au iai Iesu le vao, ma whaaso soina ai e le ti Apollo. O se vaitau o mutua whaalatalata ai le au klausiano i le atua i le soifua whaapaieina, le soifua Vivii, soifua tāpuai, ana pongi fo i matatala. Maise o mea alofa ato atoa o le whaatotua, e te tau mo ono mea mo le atua. O le au whaitau ngātu spa i o le nei vai aso. Vai aso pa ia o le ala o le sātau. O le manatu au tu o le sale nei o le laupama. O le mea alofa ato atoa. The perfect gift. La le to ino Iakopo o uso pele. Au ni se o to. Mele le uma e fo ai foina mai a to ma mea alofa uma e ato to no le. Mai lunga la vai. Fa vai le au tu o le mea alofa ato to ai le. Tu se fai tau le nei aso sai le fangu ala pasa. Wa ia le sua o monongi tau tele. Na sa mo le fine le fale o Simona le pela o lo ia Yesu. O lo tau mafa. Mana ia li lingi uma i le ao le li. Sa ti ngā loto le au so o mwhapeane. Se ale mea ua ka mamau ele nane. Fa tau le nasu au e tele so na tau. Po ai tuai mo e matika. Ai na tani Yesu se ale mea ua to fa la via i le fini. Wa o le mele lei ua na faia ia te. To te nofo pea mai e mativa. A o nei tātou te leino nofo pea maa. Wei lingi ia le nei sua manongi lo tino. Fai ma whaata i muanga o lo tanuma. Nuu mafoi o le lalulangi a tala ina iai le nei tala le lei. E wha manatu ai ia te ia. O le mea ufai le nei fafine o le whailonga o le sisi ni ese o Yesu i lona loto. O to sina Yesu le loto le nei fafine i le Samoa ma le whātuatua. E o lai. Ma o le fua leo o lona Samoa ma le whātuatua ua moni. Wa fua i mea lofa ato toa. Whata i mua ele malio o Yesu mo ia o e fo i maa. Le tangata ana sala. Upo le pese se lau lima se fulu ma le wha. Lo wali ie o oe lo o matai. Ua mu loto ua nau ia te oe. Po nga ina ele au pese mai le whakasa i sapapali. Te ina ele sunga le whawhengainga ia au tama e sera. Ma le whaletua ia tamara.
ina ua taoto Iesu e taumafa le paseka mo ona so na faailoa ia Iesu i ona so se tasi o i latou na te faalataina o ia na latou te tasi lea ma fesili a Iesu le liʻi o a'u ea o le fesili e te fesili ai ma o fesili ai fo'i ma tatou te au faatasi ai ma le tatalo o le faisalamo 5 ma le tasi i le atu ai ia e faamamā ia te a'u ona mamā i le o a'u ia alo fofoga i a'u agasala ma ia e soloi ese a'u amio le agauma le pese lua se lau valsfu ma le lua fofogaina i le ʻaufaipese a le EFKS i sale lavalu peteina le faafegaiga iā ioane tauiliili ma le faletua iā amia isaia ua inosia ma tulafoʻina o ia e tagata o le tagata faanoanoa ua masagi foʻi ma le tigā ua na tauave o tatou tigā ma na tauave o tatou faanoanoa ua manua o ia ono a tatou sotulafonu ua momuma o ia ono a tatou amia o leaga o le auaʻiga e malolo ai tatou sa i ona luga lea ona faalaulava foʻi ua malolo ai tatou le pese se lau ona sefulu fogaina le ʻaufaipese le EFKS i fogapoa e loo ualiʻi le faaola ae ia e faaali tino mai ua e alofa iā te aʻu ia ou matuā fiafia ai
la Paulo ya Roma wa ia se o te atu I lona whitangana. O ele tangata o ia o le whina watu le atua. Whai atu e le mea na whaia I le na whaia oi. Sea ea ua whaia I au whapea. Wha masino lama Yesu ai ua mautu le unga. Pe ona tau e Paulo ia Filipi. Mo le manatu o ia I lona tūlanga te tusa ma le atua. Ai o ia wha mo laloifo, o ia I laloifo a ngelu I lona wha pei ai o tangata. Wana ana se o ina maliu. O le maliu lava lea I le sātau. Le pese tose lau fits fulu. O le na alofa mai I a tia. Fonga ina le whai pese le whakasai sale longa. Te tia ina le whawhiangainga ia wala wina tau mua. Ma le whaletua ia Veronica. whanaunga desperation. Whamatala i ngana whapretani a voice full of self-hatred and despair. Langona leanga sa I roto te tai o lotu i taia.
ia fasioti lava Iesu. O ia Pilato la tu whanaunanga pe tai. O fa Pilato le tale o Iesu le tele o mea. O la tu molia yo ia. Mana tu leo Pilato ilona te talaina o se pangotai tau samingo le paseka i uteia. Peo le ase tali a nei tangata. Ai pe tai o la tu fa nau la. Ia fa sa tau lo lava Iesu. O silia tu Pilato. E se ase leanga o ia fai. E wati dia una to wala langa mai ia fa sa to roina Yesu. O fana foi ona lima mo ia fa peatu. O te ma o mo le toto le nei tangata. Foi te lia lava o to. Ui le fana unanga ia fa sa to le tangata le sala. E o le ala le ia oti le tangata le sala. Ma mi o tonu. Fai ma tau langa mo tongi ola. Pea o tatou talia le loto mo ma le fatu tua ia te ia. I pese se lau fitis fuma le iwa fonga ina le fai pese le whakasai iwa. I te ina le whawhengainga ia tonu ma wafu ma le whaletua ia mani lenga. Mas
Te lai le tua ia Isaia o le mele o te vai ai se vaenga mo ia whaatasi mai o si. E vai a fo le vete whaatasi mai e fita. Ono wo ia sa antu o lona ola i oti. Whaitawina fo o ia whaatasi mai e pangota. Mai a veina fo le anga sala tangata e tote. O whautua fo o ia mo e sol tu la fono. Tātou o wai whaatasi e taria mo le loto wha mo lalo mo le whaafitai. E lea unoi le atua. Ono Yesu na maliu le santou. Ia le whano se tasi e whātua tua i ate ia. Ia maua uma le ola whaavavau. Le pese lua se lau tau sifulu. Langi ia lau pese le a whaafitai. Fonga ina le awhai pese le whakasai fusi sa fotu lawhai. Le te ina le whawhengainga ia silipa ma le whale tua. Oh
Pai tau ngatu spa i o le nei vai aso o lo iai le manatu o tu e whapea ua mo momo ke riso mo oe, Christ broken for you. O lono winga ua tofu sia i tanto umale au whatu o tua ma mea lofa po ai fua ina mai a ke riso. Ua mo momo ke riso ina ia whai masui o tanto ua whatu o tua i lono suafa. Fe au le tala lei au le toe wha vai vai. Ma lue loa se ia umai o lo umalosi tau mawhai. O le pese se lau fitu fuma le fitu. Ponga ina ele au fai pese ale e whakasa i lalo mala. Te ita ina ele whawhengainga ia sotiaka Roma ma le whale tua ia mani.
tonu familia ina la sila mai moa ma la fa fi Samoa i tato polokalame ina vi e ne yaso ia lo fangia le tua ia tato to fai mau fa tasi ia su sa le la pama ia fia manui tai nane le vai yaso pa ia vatu lo to soifu ia dia atu le aso for le fa pe le aso sa o le seta pa mawina fo ile nganga fa te chele ni tanga luenga lo soifu malo loina lang ina o le nei polokalang pa manuia le atua i la auto pitola fai ma alfa ola mala via o kariso mo tangata kupunga tia i ngase mamai o le tino ia familia tele le atua i o tu faiva o filima ia manuia tele ono Yesu fa soi fuai